Norokno kha bai khuk bai kobokmung yapharjago. Mai chajaya lengjak bai khna tei srapsani bisingo chini o panda chengsajak. Achukna bagwi kha bai khuk bai kobokmung yapharo. Taibo phai sok pai yapharnai chini. Risa rwi borom yapharna bagwi kha bai khuk bai kobokmung yapharo. Chini takhuk Anil Tripura ni group no ready tongnani bagwi kobokjago. Chwng tini Rosyabari Khumpui Academy English Medium School o bwchalaijak. Oro norok pholok nukna hinte. Tini o mo school officially inaugurate wngkha. Panda oro phai manjakha chini local MDC plus TTAADC ni borom gwnang EM Rajesh Tripura. Tongo chini logi IS level ni chairman, sub zonal ni chairman, school inspector bo chwng bai tongo. Local ni kwbangma chini social activist rok ni upostiti te tini mo school inaugurate wngkha. EM education phainani kok tongmani kintu political byastota ni bisingtwi bo phai maliya. However, he has already conveyed his regards to all the people. Bo tei salsa phainai oro school o tamo tamo teibo facilities nang, teacher rokni bahai obostha, aborok nainani bagwi bo poridorshono phainai. But we really thank EM Education for his great initiative and the demand raised by our local EM. Tini oro chwng Rosyabari o kaisa English medium school mankha. And we have planned in future oro hostel, bwrwi rokni hostel ebong chwla rokni bo hostel wngnai. Bisi brum brum class ni songkha bo bari thangnai ebong student ni intake capacity bo bari thangnai. So I wish all the best for the school and for the local people. Mo school jeno kaham khlai Tripura ni kaham kaham school ni soman ekta school Rosyabari o mo English medium school.